Firal Constitution se Naga ki thawai ni UN se Naga Firal amade Constitution na Naga identity amasung Naga nationhood ki thawai amade spirit ni haina United Naga Council na phongdorok le UNC na hai achumba ama phangnana ba miyam gi iho ama haubai ba se puari ama da yumpham oi Naga history su iho singi marakta amane matam kaya gi mamangdagi iho ase changsilaktuna lakle mi lising kayana thawai kathokiba asi maram laitana kathokiba natte ngasigi luraba mikup asida Naga miyamda UNC na joram thanga gi paujel ningsing hanba pame ing lising ani ge me tarukta ge me tara phauba Bangkok ta leiba hotel Alexandria da pangthokpa third Naga consultative meet ta joram thanga na wangang khi joram thanga na matamadu da haikiba mizo singi asoibadagi Naga singna para tampham thoi ko na Mizoram gi chief minister oikiba joram thanga na phongdokiba mizo miyam na mundringai de uhai heklure haiba wafam ase Naga singi achauba para amane Indo Naga political issue da Naga singna Mahatma Gandhi Jaya Prakash Narayan Pandit Jawaharlal Nehru Indira Gandhi Moraji Desai Rajiv Gandhi Narasimha Rao Gujral Deve Gaura Bajpai Manmohan Singh amasung haujikna Prime Minister Modi yauna India gi lusingba kayaga thengnaraga lakhre Modi gi ama dasmik sinoda Englising ani tara mangagi August 3 da New Delhi da puari oiraba Indo-Naga Framework Agreement sign tauke Madu Naga gi top puari amasung phibam da yumpham oiraga athuba matamda logical oiba waroisin ama purakpa yanabani UNC na makata na hai Naga sing yamna luba phibam ama da leire Final agreement sign tawbada aikhoi gi saktam amasung future Firal amasung constitution yaudravade Naga gi phibam amade puari topi haibasi aranba tagani tungi mirol na madugumba agreement adu kaidonungda tawramloidavani haina khanduna leihogani Gensuwan Hau October 19 da MLA oina wasak lauragani Churachandpur district ki manung chanba Singhat AC dage lamba yaudana marki mikhalda mai paglakhraba Gensuwan Hau lakliba October 19 da Manipur Legislative Assembly ki member oina wasak lauragani Manipur Legislative Assembly ki Joint Secretary Rohit Sapam ngasi thokiba notification amana Singhat Assembly constituency dage mai paglaklaba Gensuwan Haubo wasak laubogi thoram lakliba October 19 ge nungthil pung ani taba matamda Manipur Legislative Assembly ge speaker gi office chamber da pangthoklagani haide Mikhal numit sutte mathang thagi taret ta pangthokodoriba maraki mikhal asigi yenglaga 22 wangoi 30 lilong 34 wangjing tentha amasung 51 Saitu Assembly constituency ge manungda laiba government office sing educational institution sing private sector undertaking amade atai establishment sing mikhal numit asi suti thana bangase under secretary ZAD Sunanda Thoksom na order ama Toukhre maraki mikhal asi da masa gi vote ki right adu phangjanaba suti laukthokpani barak turel da lupkhiba nupa ama thiba khangdre Tamenglong district ki Charam Khunda pamlo chatpa nupa ama barak turel da wagi pong saraga magi loina bika turel wangmada lanthokna ba hotnabada irak nabadagi magi nupi kalam laga mahakna ising da lupkhibadagi thiba khangduna leire Thogdok asi ngasi ayok pung 6 makairom taba matamda Tamenglong district ki manung chanba barak turel da thokibani laibak thiba thogdok aduda laikhidraba nupa adugi maming na Isaac RD Panmai chahi 53 apokpa laikhidraba Kuba Diyang kawe mahak Touksem subdivision ki manung chanba Sararam Khunda leibani khunja singna thibada mahaki haksang di phangba ngamdre mahaki nupi amadi macha manga lehore Armenian amadi Azerbaijan ki marakta thamba ceasefire kaikhre Armenia amadi Azerbaijan ki marakta nongmaijing numita ahumlak suba oina US na broker oiduna yanakhiba ceasefire ikan Canada na kaikhibaga loinana bomb top kaya kapnakhre haina official source amana phongdokle US ke Secretary of State Mike Pompeo amadi Azerbaijan amadi Armenia ki foreign minister singa unaduna ceasefire ki wafam adu yanaba purakhibani adubu wafam adu yanaba purakhiba matam ikan Canada na kaikhre Nagorno-Karabakh hairiba mafam asi singi lamdam oina tauba umang chawna leiba lamdam amani mamangda Soviet Republic oiramba Azerbaijan ki territory gi manung channa leiriba lamdamni Azerbaijan leibak asi Muslim na dominate tauba leibak ni aduga Armenia na Christianity chatpa leibak ni Nagorno-Karabakh region asi maru oina ethnic Armenian singna namna leibaga loinana Ing 1958 maudra marida loisin kiba lalda
ethnic Armenian singna lamdam asibu control tawduna lakhibani hairi. Taiwan da harpoon missile yonaba notice Toukhre. Boeing yauna United States ki defense contractor singi mathakta Chinana sanction thamjinbagi wafam laukthokraba matungda US ki Trump administration na Taiwan da US dollar billion 2.37 ki leiba yonbagi thabak makhada yamna sophisticated oiba harpoon missile system yonaba thorang ama Congress ki mafamda notification Toukhre. Taiwan Strait China amasung Taiwan khaidok leba samudra gi sarukta ingthaba amasung tangdu laitaba laihanaba United States na lepli amasung Taiwan gi tekta kaida bahaibasi Indo-Pacific lamdam gi security amasung tangdu laitaba puraknabagi damakta khwaidagi maru oiba amani haina US na lawi haina US State Department na phongdokhe. Khulai yongadoriba asina lamdam asigi military balance ta akaiba piroi haina department na haikhe. Harpoon missile sing se jahaz amasung kangfalda laiba target singda attack tawba ngamba missile ni. Khulai asi yonbada lead contractor oriba Boeing company na phongdokhiba matung inna missile asida GPS na mateng pangba inertial navigation yauri amasung pound 500 ki oiba warhead yawi hairi. Khamtheng na sophisticated oiba missile asina samudra mapanda laiba defense site sing air defense missile site samudrada taurga laiba jahaz hithangphamda laiba jahaz hithangpham amasung atai industrial facility singda target tawba yai hairi. Chinana makhoigi lam saruk amani haina claim tawriba Taiwan da US na missile yonaba khongthang lokhatpa asina maram oiduna Chinana Boeing Lockheed Martin amasung atai khulai pibada yauba US ki defense firm singi mathakta sanction thamjinaba wafam lauthokhe. Chinana Kihallakpasinggi Matangda US na warning Toukhre. India ka military pact Khuyek Pinakhre. Chinana mating phudoknaba honarakpada laiba kayada akiba poghole haina US ki Secretary of State Mike Pompeo na laiba pokpa numita phongdokhibaga loinana United States amasung India na aruba satellite amasung map data sizinabagi matangda military pact ama Khuyek Pinakhre. US Defense Secretary Mark Sparga loinana ningthokaba numita New Delhi da thungkhiba Pompeo na India gi lengmanaba singawari sanaraba matungda haiki madudi Chinana security amasung freedom da akiba piraklibase laibak ani na khusamna duna thengnaminagadabani. Yetna riba border da Indian troops singna Chinese force singa umkhatna duna leiringai da sahigi oiba US India strategic dialogue pangthok levani. Aikoi gi laibak ani gi citizen singbu amade ningtamna hingliba malem gi citizen singbu tathibagi thawong kayadagi ngakthoknanaba aikoi gi democratic government sing khusamna thabak tawminaraktuna achoba thokdok kaya pangthokli haina Pompeo na India gi foreign minister Subramanyam Jaisankar amasung defense minister Rajnath Singh wari sanaraba matungda New Delhi da paumi singda phongdokhe. Anauba defense pact basic exchange and a cooperation agreement on geospatial cooperation asina laibak ani gi military singi marakta mateng pangnaba henggadaba singthaningai oiba tangkak ama lakhalle haina Sparna news conference adu da phongdokhe. Pact asina Indiana missile sing amasung khula yauba drone sing target tawbada yamna maru oina changi haina longnaba makhal makha kayagi topographical nautical amasung aeronautic data sing sizinaba yahalagani haina su Spar na makata na phongdokhe. COVID-19 testing fee wangna lobagi report submit tawraknaba khanghankre. Private hospital singna COVID-19 test tawbagi fee wangna loriba sigi matangda Manipur Human Rights Commission na Manipur Sarkar gi Health Commissioner amasung Director da inquiry tawduna report ama submit tawraknaba khanghankre. Youth Forum for Protection of Human Rights ke President KH Phajatona haukiba October 18 da Manipur Human Rights ki Commission da COVID-19 test amasung COVID-19 layeng baga mari lainana sizinariba drug singi standard cost ama maintain tawnaba regulation ama form tawnaba tharakiba complaint amaga mari lainana commission asina tha asigi kunmathoida order adu pass tawkhibani. Complaint adugi matung inna state asida leiriba private hospital singna miyamna puba thangba ngamloidaba mawongda COVID-19 test tawbagi fee asi private hospital singna lupa lising aniga chamri dagi lising aniga chanipan phawba lowri. Government hospital singda kanagumba singna test tawba pambadagi satlurabasu private hospital da refer tawi. Private hospital singna global health crisis ki khudongchaba asi lawraga hena sendong phangnanaba honariba sing asigi matangda miyamgi interesta Manipur Human Rights Commission da complaint adu file tawrakhibani hairi.